Kesetiaan. Kecek ampia 2 jam satangah. Kecek ampia ka Yopi ka murah ai deh. Iyo, iyo, iyo. Ti bana jauah. Lah kalua lah nasi tu lah lapa paruik ni. Ajo apo bagian tadi tu, kue mamanuah ajo kali tak ado, eh. Pak Wede, Pak Wede. Ajo Munir. Ya. Kau betul, Cek, dulu, Jo. Ambil, ambil, weh. Ambil, weh. Lah, ado urang bakaja. Dah salah bakaja urang. Imam mati tigo di puncak bukik, nan. Tadi malam urang cari gini. Etek asik ko, yo bukannyo. Ko bukannyo. Hei. Ko pai. Lah masuk YouTube tu. Iyo, Mak. 50 ah. Weh, weh, turun, weh. Turun, weh. Turun, weh. Ndak ado izin akhir deh. Ndak ado izin akhir. Iyo. Kecek paralu babayia ni, eh. Indak, nah, banyak satu rami ko ni panjang. Ah, panjang umua nyo. Lah, caliak lah. Udara lah tibo lah. Sangajo lah dia jatuh handphone tu, wak. Mano phone ko ni, wak, lah di PR, di PR 60 ah, cek. Ayo, mandi, bakolah, bakolah tu lah, kan. Alah, alah, mangangalai, alah. Alah, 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 sopi lah, alah, sudah, awak, ya. Banyak caro dia, nasi lah, di sana, kai, bujang awak kawai. Wah, awak kawai dia, ya. Oh, ndak ado, macam gampang. Abih, lalu lah, kan. Gampang kalua, beko. Masih dahan. Iko ado cakang kaduo, kaduo apo? Eh? Dah. Patang ko dah. Awak ka tualet patang ko. Ya. Dibukaan jam 2, Ya. langsuang ka suok kan. Ya. Langsuang baliak ka Bostar liak. Ya. Ambo tagak di lua. Oh. Ah, ndak masuak garis lah. Ah, lamo caro. Iyo. Awak masa pindah anjiang awak tingga di Mang Edet dah. Ah. Ah, daman ce, gabuang lah jo nyawa anjiang daman tu kan duo nan sabananyo rancak nyo. Iya. Ndak muah, ndak tak ado, ai, gabuang lah. Muah samalam manjapuik gabuang ini buka pagi, maka sakawan barang, oh. Eh, kau ditingga, jadi mah aja. Kalau anjiang mau, yo pai surang. Ndak samo. Ndak ado namo kawan deh, siku aja di deh. Pai surang, ya. Eh, kalau CB1 tu. Pandai dah, Jan. Pandai. Hah? Dah kirim. Patang ko, ah. Tu jaleh mano ado awak, awak pun pulak ndak tahu, eh. Awak tagak di muko, eh, mano ko, ah. Bukan jam, ah. Ini jam kaduo. Ah. Baliak ka mano ko liak, ah. Nyo langsuang mundur ka balakang. Ambo ndak tagak di garih doh. Jaleh apo dari tadi? Ah, awak di lua garih ko ajo an, kan? Dari pagi awak jatuah badan. Dari pagi awak, awak anjiang ado awak caliak lah 2 bulan awak caliak. Ha. Macam tu doh, awak baa keadaan. Aku pasal pun dah ya, senang tagak cek ko cek, ha. Buka udah kau ya. Tapi lah sabuik, Bang. Hati. Elah, ampun. Alah, Lajang, lajang malu an caliak. Dia malu an caliak anggota dia model ko. Ah, buliah jo caliak. Yo simpang, pasti tu ado tu urang Bandung Raya gitu. Buliah caliak. Ah, tu dah muko tu lah, tagak lah, lah, lah. Inilah pastilah, emangnyo kini ko penutupan, ya kan? Ah, emang kami kini ko. Cuma ada duit mah. Jan kanai mental dek Paris ko. Kalau kanai mental dek, eh. Ya, kalau akhirnyo ko pasal boy lo lah malu ketua dek, tapi iyo dek. Enggak ketua. Anggota, anggota dek ko aku mudeng. Pulang Senayan tu diagiah anjiang pulang tu. Hah? Diagiah anjiang pulang. Ah, ndak. Agiah aja jan urang sudah ni, eh. Cubo Senayan pulang aja, aja. Itu jangan jujur dah, agiah juga. Wah, model. Ya, waktu baranti buru iko mah. Buru bisa guliang, buka anjiang. Anjiang tu buka, nyo urang turun cakak. Kancang lah dia, kini kateknyo. Datang dah kini, ya, ya. Bahaya lo kadang-kadang tu lagi, ya kan? Dalam garih, di lua garih, Bang. Itu galak. Bahasa Budak kayak kawak, jadi galak. Di lua garih. Ambo banyak kisah je nyo ko, Pak Yopi. Awak iko nan kisah nan lucu di Gunung Putri ko. Ah. Babi malawan. Ah, lagi tu batua deh. Apa nanti sana? Dah, ngacuy. Patah pisang lah panjai baru. Jangan, kan dipotong, dipotong kato awak. Ah, ada jojo. Ada. Selesai. Macam mana kato awak cuma minta kayu, buka habis kejar, bang, bang. Ayo, tadi kejar, bang. Tembak ada di keranji lah. Kira. Salasai juo urang tu, iko lah suci lah. Ai, awak, babi nak, babi malawan. Oh. Awak pas saw kayu tu. Saw, saw. Kato awak ka urang utan. Caliak, kiro aja awak ni, tu, eh. Hah? Hah? Duo, duo, duo je. Tolong. ado doh. Saksi ado. Udahlah, udah lagi ka tu. Disabuik dek Jo. Disabuik dek Jo je. Jangan cik di sini mulai dia. Lah, ambo manjek batu ado di manjek. Dia takuik abih deh, si ada dah. Si Raul ciek takuik abih deh. Kalabiahannyo si Pendi malawan ke? Pendi kan ngelek malawan ke? Iyo. Ini si Raul ni patakuik tadi. Raul ciek, baru ciek, takuik tu. Baru kawan lah. Pikir nah, kalau sagadang ko badannyo dulu waktu manjek kayu tu, mungkin manggapuah kaduo-duonyo. Waktu tu masih lansing. Dah, baru tu. Dah diduduak jadi tangsa, ado video eh. Ini dah ngecek lah. Ado video eh, di Deri, aja manjek tampisang, dia udah dia manjek tampisang, kau jelek wah, cek. Pada video kok tahu dia, dia madang. Diduduak dah tu, babi ulah di banda aja. Kalau lah maseh, lah maseh preman. Dah. Dapat dia nyo, Den. Amuah, mau dia samuik. Kau awak badok sajo, bukan sakampuang. Eh, dia bangka-bangka dia ni. Urang mamak kanakan, langsung mandau je campur je lah. Sudah we, we, lo liak, we, eh. Nyo satu aja. Nyo aja. Apa eh, kanakan eh. Ah, sanak ibu eh, adiak eh. Sudah we, we, liak. Sudah we, we, lo liak. Amuah aja. Pi. Lah, jauah nah di kawak kecil lah, lah ka bawah lai. Pindah lai. Beko cari suduik baliak lapangan lai, ko di wisata tu. Jam salai lah jam 2, ah. Iya. Tunggulah baru. Iko perwakilan Jabar. Baru tu duo kali dah mah baliak dah tu. Ah. Ceda bayo, batang aia, batih. Cuma kalau ndak pakai, tinjau nak nyurang aja yang tadi. Namonyo baru tu. Baru kanai aia tu pasti. Jangan sampai. Iyo lah, bilo kok sabatang, wah, iyo, lunyo baliak baru. Kalau Samsul lah kaduo lah, kemah. Baliak apa puta pekaret lah. Jadi kalau di Bandung Raya tu, kok boleh bunyi, ya? Inyo. Tu kan nyalai. Inyo nan tabeh inyo ko di nana. Dicaliak di FB dek inyo urang. Tembus dek inyo urang. Ah, salah eh. Jalan kayu dek inyo eh. Ah, inyo ko. Jalan kayu. Iyo, dibuka 15 dek di Gunung Salasiah. Tembus inyo, kateh kan. Langsuang di komennya tu. Ah, salah eh. Jalan kayu dek inyo dah. Baa jalan kayu ni, pulang ka kandang. Baa aja lah pulang baliak ka kandang aja lah. Nah, tu kan bacari dia ni. Ah, wis bacari lah tu bono mak lah. Eh, ka kandang, ka pintu kandang kan bacari aja lah, ya. Eh. Kandang lah, jingok lah. Eh, iyo kan bacari kandang lah. Inyo kalau lah dicaliak ape dia ndak? Lah iko nya. Hanyo diam ko. Di Gunung Jati batang kan? Pas wak guru di alek, anu, semi alek Gunung Jati. Ah. Ini dipuji wak, makasih banyak dah. Yun, Yun Auda apa kakak den ciek-ciek eh, nan sayang ka den. Ai, video putuih-putuih yang sumarang ado serotnyo. Adek dia putuih-putuih tu mangko ancak. Amuah sudah anjing tu mangancak lagi ni. Iya, apa putuih-putuih tu, putuih-putuih kan. Eh, awak yang disorot deh. Kau betul-betul, anu, ada yang di, anu ko, ini cari ya. Anu ko, ni, gila, ni kena pen, kena pen kaki, cilalek, ke dalam je bukan. Ke dalam tu kena kan. Yang ni. Main masuk itu. Kabuik lah. Iya. Pangaian kan tu, Bang? Iya. Udah ndak bareli lah dia. Ah, nama nan katuju di depan, di depan. Mambalang. Ambiak. Baga ikhlas magiah. Itu eh ni. Baga ikhlas magiah. Ah, ini harus mangaluan hak paten ka channel ko kalau mereka. Ha. Ha, jatah channel mah. Jatah channel mah. Gampang gue. Malah masih ko, ko. Legend ada gocek. Ya. Nak dah. Kalau lah nak daruh. Elok di kampo, manggil lah, manggil lah kanun, elok diangka, diangka.